Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Тунтикун сентябрӗн вӑтӑрмӗшӗнче Шупашкарта Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ ҫумӗнчи канашӗн ларӑвӗ иртет. Ӑна Михаил Бабич хӑй ертсе пырать. Ларура кивӗ тата пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ ҫурт-йӗртен уйӑрса вырнаҫтарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухма палӑртнӑ. Наркотиксемпе айкашнине пула Раҫҫейре ҫулсерен 100 000 ытла ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Ҫамрӑксем сывлӑхшӑн сиенлӗ йӑлапа ан туслашчӑр тесен вӗсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармалла. Чирлисене вара вӑхӑтра пулӑшмалла. Наркотиксене халӑх хушшинче саракансене тупса палӑртса явап тыттармалла. Наркӑмӑш ҫаврӑнӑшне чармалли ытти мел пирки наркотиксемпе кӗрешекен комиссин ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Халӑх сывлӑхне сиенлетекен, пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан хутӑшсене, вӗсене хатӗрлесе халӑх хушшинче саракансене тупса палӑртас тӗллевпе Раҫҫейре ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ программа ӗҫлеме тытӑнмалла. Ҫапла майпа наркоманийӗн ҫивӗч ыйтӑвӗсене 30 процента яхӑн чакарма май пулӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, тӗллеве пурнӑҫа кӗртме 175 миллиард укҫа кирлӗ. Ҫӗнӗ программӑна пирӗн республикӑра та ӗҫе кӗртмелле. Ку енӗпе Шалти ӗҫсен министерствин Вӗренӳ, Ял хуҫалӑх министерствисемпе тата тӗрлӗ организацисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле, пӗрле мероприятисем йӗркелемелле. Наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Евгений Барсуков пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра республикӑра наркомани серепине лекнӗ 2146 ҫынна шута илнӗ. Кӑтартӑва пӗчӗклетес енӗпе кашни районта ҫак усал чирпе кӗрешекен комиссисем йӗркеленӗ. Ҫӗрпӳ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Артамонов вырӑнти лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Хальхи вӑхӑтра районта наркотикпа туслашнӑ 16 ҫын пур. Вӗсенчен иккӗшӗ хӗрарӑм. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 13 преступлени тупса палӑртнӑ. Пӗр килограмм ытла марихуана туртса илнӗ. Вӑрмар район администрацийӗн пуҫлӑхне Константин Никитина та сӑмах пачӗҫ. Вӑл та наркотиксемпе кӗрешекен комисси мӗнле ӗҫсем туни ҫинчен каласа пачӗ, малашнехи тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Евгений Барсуков вара Вӑрмарти комисси ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑлсӑр пулнине каларӗ, ҫитменлӗхсене пӗтерме хушрӗ. Светлана Петрова наркотикпа чылай чухне ҫамрӑксем айкашнине пӗлтерчӗ. Республикӑра усал йӑлапа туслашнӑ 378 ачана шута илнӗ. Кӑтарту пӗлтӗрхинчен 6% ӳснӗ. Йывӑрлӑха пӗтерес тӗллевпе республикӑра икӗ ҫул каялла ятарлӑ программа йышӑннӑ. Ҫавна май ҫын организмӗнчи сиенлӗ хутӑшсене палӑртма пулӑшакан хатӗрсем туяннӑ. Ҫак тӗллевпе 2011 ҫулта 233 пин тенкӗ, пӗлтӗр 2 миллион ытла укҫа тӑкакланӑ. Иртнӗ ҫул 3000 ытла ҫамрӑка хӑйсен ирӗкӗпе тӗрӗсленӗ, виҫҫӗшӗ наркӑмӑш тутаннине тупса палӑртнӑ. Кӑҫал ҫавӑн пекех пӗрремӗш курсра вӗренекен 15 000 ытла студента тест витӗр кӑларма шутлаҫҫӗ. Мероприяти ҫитес вӑхӑтра иртмелле. Вӗренӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова каланӑ тӑрӑх, тест профилактика ӗҫӗ-хӗлӗшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Кирек хӑш самантра та хӑйсене тӗрӗслеме пултарнине пӗлекен ҫын наркотиксенчен пӑрӑнма тӑрӑшни курӑнать. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 7000 ытла ҫын кирпӗч шутласа ларать. Вӗсенчен 1395-ӗшӗ тӗрмене саккуна пӑсса наркотик ҫаврӑнӑшне йӗркеленӗшӗн ҫакланнӑ. Ирӗкрен хӑтарнӑ ҫынсемпе тӗрлӗ калаҫусем йӗркелеҫҫӗ. Тренингсене тӗн ҫыннисене те явӑҫтараҫҫӗ. Тӗрмерен тухсан ӗҫ тупма пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех наркомани серепине лекнӗ ҫынсене республикӑри психиатр-наркологсем сывлӑхӗсене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ, вӗсен килӗсене кайса ҫӳреҫҫӗ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ куракансене малашне пысӑк штраф тӳлеттерӗҫ. Административлӑ майпа йӗркене пӑсни ҫинчен калакан кодекса Патшалӑх Думинче пӑхса тухӗҫ, улшӑнусем кӗртӗҫ. Тӗп тӗллев – чылай ҫул ахаль выртакан ҫӗр лаптӑкӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси. Халӑха патшалӑх пурлӑхӗпе тухӑҫлӑ усӑ курма вӗрентесси пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерствин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шутланать. Юлашки ҫулсенче министерство капитал строительствӑн саккунпа килӗшӳллӗн регистрацилемен объекчӗсен харпӑрлӑх правине ҫирӗплетес енӗпе чылай тӑрӑшнӑ. Патшалӑх учрежденийӗсемпе ӗҫлессине тӗпрен улӑштарнӑ. Ҫапла майпа икӗ ҫул каялла 2000 яхӑн учреждени хӑйсен статусне улӑштарнӑ. 2011 ҫултанпа министерство патшалӑх объекчӗсене аукционсенче ҫеҫ сутать. Унччен вара приватизацин ытти мелӗсемпе усӑ курнипе объектсем малтанхи хакӗнчен чылай йӳнӗрех сутӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра аренда хутшӑнӑвӗсене йӗркелес енӗпе те тӗплӗ ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, кӑҫал 80 объекта арендӑна панӑ. Тӳлевсем пысӑкланнине кура республика бюджетне хушма укҫа кӗнӗ. Ҫӗрпе ҫыхӑннӑ ыйту уйрӑмах ҫивӗч. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлисем 1000 ытла гектар йышӑнаҫҫӗ. Ку пӗтӗм ҫӗр фончӗн 55 проценчӗ пулать. 144 000 ытла гектар. гектар тӗлӗшпе харпӑрлӑх правине регистрациленӗ. Унсӑр пуҫне иртнӗ ҫултанпа никама та кирлӗ мар ҫӗрсене суд урлӑ йышӑнусем туса муниципалитетсене пама тытӑннӑ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсене тупса палӑртнӑ. Ку енӗпе общество канашӗ те ҫине тӑрса ӗҫлет. Пӗлтӗр республикӑри чылай районти лару-тӑрупа паллашнӑ. Кӑҫал эпир пултӑмӑр общественный советпа, министерствӑпа пӗрле Шупашкар районӗнче, Моргаушский районӗнче нумай ачаллӑ семьесене ҫӗр пама хушу панӑ. Вот эпир ӑна куртӑмӑр, чӑнах та савӑнтӑмӑр. Пирӗн задача лартнӑ малалла Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ законсем, тӗрӗслӗ законсем принимать туса или Россия уровеньне тухса, чтобы вӗсем законсем пирӗн министерствӑна Чӑваш Республикине ӗҫлеме пулӑшчӑр тесе. Пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерствин общество канашне Валерий Андреев ертсе пырать. Вӑл иртнӗ ҫул октябрь уйӑхӗнче йӗркеленнӗ. Канаш йышӗнче влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, тӗрлӗ организаци ертӳҫисем, аслӑ пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсенче тӑрӑшакансем. Вӑрҫӑ ветеранӗсен канашӗн председателӗ те пур. Валерий Андреев общество канашӗн ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле тесе шутлать. Чӑваш Енӗн ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне пулас ӑрусем валли упраса хӑварасси тӗп тӗллевсенчен пӗри пулнине палӑртать. Патшалӑх пурлӑхӗпе кирлӗ пек усӑ курмалла, саккуна пӑхӑнманнисене явап тыттармалла тесе шутлать. Олеся Русакова, Сергей Исаев, Республика. Пӗр кунта ҫеҫ ултӑ ҫул-йӗр аварийӗнче 18 ҫын сусӑрланнӑ, ҫав шутра виҫӗ ача. Иртнӗ талӑк ҫак синкерлӗ пулӑмсемпе палӑрнӑ. Патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, сентябрӗн 26-мӗшӗнче Хыркассинчен инҫех мар Шупашкар ҫулӗ ҫинче Чайка санатори ҫывӑхӗнче пысӑк авари пулса иртнӗ. Унта Тойота Короллӑпа Kia Rio машина ҫапӑннӑ. Ҫавна май икӗ водитель, виҫӗ пассажир тата тӑхӑр уйӑхри ача сусӑрланнӑ. Вӗсене пурне те сыватмӑш учрежденине васкавлӑ пулӑшу машинипе илсе ҫитернӗ. Пурте реанимацие лекнӗ. Кунта ӗнтӗ пӑхсассӑн водителӗ машина ҫинче ҫӳрекенни Тойотӑн айӑплӑ пулать. Вӑл хӑйӗн полоса енчен хирӗҫ тухса кайнӑ ҫӗре ҫак автомашинӑпа Шупашкартан тухнӑ автомашина Kia Rio-па ҫакланнӑ ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах интернет-форумсенче тӗрлӗ шӑв-шав пырать. Сӑмахран, пӗрисен шучӗпе ҫул-йӗр правилине пӑсмасӑр пыракан Kia Rio машинӑра видеорегистратор пулни пирки ҫирӗплетекенсем тата айӑпланакан водитель руль умӗнче урӑ пулман текенни те пур. Пӗтӗм аварисенче ҫакланнӑ ҫынсене кам водительсене те ӗнтӗ скорую помощь илсе кайсассӑн медицина учрежденийӗнче вӗсене пурне те анализсене илеҫҫӗ. Анализсем илнӗ тӑрӑх карен паллӑ пулать, кам мӗнле состоянинче ӳсӗр ҫакланнӑ вӗсем, наркотическая пенче пулнӑ. Айӑпланакан руль умӗнче мӗнле тӑрӑмра пулнине медицина пӗтӗмлетӗвӗ ҫирӗплетӗ. Вӑл вара пӗр уйӑх хушши пырӗ. Кашни ҫулах ҫанталӑк улшӑннӑ вӑхӑтра авари йышӗ ӳсет. Халь шӑпах та ҫак тапхӑр. Кӗрхи вӑхӑт кӗҫех пӗрремӗш тӑм ӳкӗ. Ҫавӑнпа инспекторсем ҫул ҫинче тимлӗрех пулма ыйтаҫҫӗ. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Республикӑна кӗрхи сивӗсем килеҫҫӗ, каҫсерен шӑнтма пуҫлать тесе пӗлтерет Чӑвашри ҫанталӑк проект авторӗ Владимир Михайлов. Ҫӗрле сентябрӗн 27-28-мӗшӗсенче пирӗн республикӑна хумлӑ кӑнтӑр циклонӗ ҫитет. Вӑл хӑйпе пӗрле ҫумӑрпа юр хутӑшӗ илсе килет. Сентябрӗн 28-29-мӗшӗсенче циклон ҫурҫӗр хӗвел тухӑҫнелле куҫать. Ҫавӑнпа ҫанталӑк сасартӑк сивӗтсе ярать. Тунтикун сентябрӗн 30-мӗшӗнче ҫил ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен вӗрме тытӑнать, каллех йӗпе юр ҫума пултарать. Юнкунтан октябрӗн иккӗмӗшӗнчен кӑнтӑртан антициклон килсен пӗр-ик кун хӗвеллӗ типӗ ҫанталӑк тӑмалла. Октябрӗн тӑваттӑ-ҫиччӗмӗшӗсенче тепӗр хут ҫумӑрсем ҫӑваҫҫӗ. Октябрӗн саккӑрмӗшӗнчен кӑна Атӑл тӑрӑхне тинех хӗвеллӗ ҫанталӑк ҫитет. Паян Раҫҫейре воспитательсемпе шкул ҫулне ҫитмен ачасемпе ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫав ятпа садиксенче уявсем иртеҫҫӗ. Шӑпӑрлансем хӑйсене пӑхакансене ташласа, юрласа саламлаҫҫӗ. Шупашкарти 59-мӗш ача садӗнче вӑй хуракан Галина Никандрова воспитатель пулма мӗн пӗчӗкрен ӗмӗтленнӗ. Пысӑк ҫемьере ӳснӗрен килте асли пулнӑран унӑн хӑйӗнрен кӗҫӗнрех пӗртӑванӗсене пӑхма тивнӗ. Ялти ачасене хӑй тавра та пуҫтарма пултарнӑ вӑл. Ялта пурасем туса хураҫҫӗ, ҫӗнӗ пӳрт тумалли пурасем ӑшне пуҫтарса, аннен пӗтӗм кӗписене илсе тухса, тумлантарса концертсем йӗркелеттӗмччӗ ҫав ачасемпе. Вот мана ҫавӑн чухнех вӗсене пӑхма, вӗсемпе ӗҫлеме питӗ килӗшетчӗ. Ҫавӑнтанах, наверное, эп суйласа илтӗм. Сакӑр класс пӗтерсен мал ӗмӗтлӗ хӗр-пике Канашри педагогика училищине ӑс пухма кӗрет. Унтан вӗренсе тухсан Красноармейски районӗнчи Шывпуҫ шкулӗнче 3 ҫул пуҫламӑш классене вӗрентет. Аслӑ пӗлӳ илес тесе Чӑваш педагогика университетне куҫӑмсӑр майпа вӗренме кӗрет. Аслӑ шкулта вӗреннӗ чухнех 59-мӗш ача садне ӗҫлеме вырнаҫать. Кунта вӑл 27 ҫул ытла тӑрӑшать. Вӗсемпе эпир пӗр вырӑнта лармастпӑр. Паян вӗсемпе пӗр ӗҫ тӑватпӑр, ыран тепӗр ӗҫ тӑватпӑр, ӳкеретпӗр, ҫыратпӑр, юрлатпӑр, ташлатпӑр. Вӗсемпе эпир хамӑр та артистсем пекех пулса катпӑр кашни кун. Врач та пулатпӑр эпир вӗсемпе, аллисене то пӗри ҫыртса илет, то теприне чӗпӗтсе илет, то теприне ӳксе ыраттарнӑ. Вӗсемшӗн эпир врач та, анне те вӗсемшӗн эпир. Галина Никандрова ҫак профессине суйласа илнин тепӗр сӑлтавӗ пӗрремӗш вӗрентекен интереслӗ те кӑсӑклӑ уроксем ирттерни. Пирӗн пӗрремӗш учительница манӑн Юлия Николаевна пулнӑ, Рыбкина, хамӑр Кушкӑ ялӗнче ӗҫлекен сакӑр ҫула ҫитиччен вӗрентекен шкулта ӗҫленӗ вӑл. Питӗ тирпейлӗ, сӑпайлӑ, илемлӗ хӗрарӑмччӗ. Эпӗ ун ҫине пӑхса ҫавӑн пек куҫран чӑрлаттарса пӑхса ларса ун ҫине яланах калаттӑмччӗ, ҫак Юлия Николаевна пек пулас килет теттӗмччӗ ман. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ ваттисем. Галина Никандрова ырми-канми ӗҫленӗрен Раҫҫей Федерацийӗн пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан хисеплӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Ачасемпе ҫемье ӳркенмест Галина Семеновна. Вӗсене чӑваш юррисене, сӑввисене, такмакӗсене вӗрентет. Шӑпӑрлансем те ӑна юратнипе хаваспах тӑван чӗлхене ӑша хываҫҫӗ. Шупашкар, Шупашкар. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Шупашкарта хӑнара Мари наци драма театрӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗн сцени ҫинче кӳршӗсен Юмӑнутыр Турӑ хӗрӗ мюзиклӗ янӑрарӗ. Спектакль пире ҫармӑссен йӑли-йӗркипе паллаштарчӗ. Зала лӑк тулли халӑх пуҫтарӑннӑ. Шкеттан ячӗллӗ Мари наци театрӗ пирӗн пата пӗрре кӑна килмен. Куракансем ӑна тахҫанах кӑмӑлласа пӑрахнӑ. Ҫавӑнпа кӳршӗсен ҫӗнӗ ӗҫне Юманутыр мюзикла курма хаваспах килнӗ. Мюзиклта артистсем ҫармӑсла калаҫаҫҫӗ пулсан та куракансем вӗсен сӑн-пичӗсемпе хусканӑвӗсем тӑрӑх ҫак спектакльпе ӑна лартакансем мӗн каласшӑн пулнине лайӑх ӑнланчӗҫ. Мюзикл сцена ҫине тухиччен пьесӑне ҫамрӑк ҫыравҫӑ Наталья Пушкина хатӗрленӗ. Унӑн вӑл пӗрремӗш хайлав пулнӑ пулсан та «Турӑ хӗрӗ» мюзиклта авторӑн пултарулӑхӗ куҫкӗретех. Юманытыр Марий Эл чӗлхипе спектакль илсе килнӗ мюзикл, юрӑллӑ-ташӑллӑ интереслӗ спектакль, хӑйне майлӑ спектакль. Пире килӗшрӗ те. Шутсӑр лайӑх спектакль. И Марий Эл театрӗпе пӗр уже яланах туслӑ. Вӗсен режиссерӗсемпе те, артистсемпе те, вӗсен цехри ҫыннисем те пирӗн яланах пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗҫсем кал-кал пырса пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Спектакль театр ӑстисемсӗр пуҫне ахаль куракансене те питӗ килӗшнӗ. Ҫакӑ вӗсем хытӑ алӑ ҫупнинченех курӑнчӗ. Юманутыр мюзикл мари халӑхӗн йӑли-йӗркине лайӑх сӑнлать. Артистсем мӑн аслашшӗ-амӑшӗсен пурнӑҫне тивӗҫлӗн кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Пирӗн театр ӗҫченӗсем те ҫармӑссенчен юласшӑн мар. Кӗҫех ҫак сцена ҫинче Турӑ хӗрӗ евӗр чӑваш мюзиклӗ куракансем умне тухать. Чӑваш академи драма театрӗ те вот халь мӗн ӗнтӗ мюзикл ятлӑ произведени лартма шутлать ӗнтӗ. Ӑна Валерий Николаевич Яковлев хатӗрлет. Килес ҫул вот ҫак 96-мӗш сезон вӑхӑтӗнче Ҫӗн ҫул хыҫҫӑн ӗҫлеме пуҫласшӑн. Пихампар чунӗ манра ятлӑ ӗнтӗ вӑл. Малтан халь ҫӗн пек ят панӑччӗ ӗнтӗ. Валерий Николаевич халӗ унпа уже ӗҫлеме пуҫланӑ. Музыкисемпе те ӗҫлеҫҫӗ, ыттисемпе те ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫсем пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Летимова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.